Lamsogo joto naitongnai khajani takhuk tei bukhuk songno tei abono kwrwibo Chakleng pandani bwkhaktwi jotono lamsogo. Chwng tini kisa lerwi thanglaikha, haiphano kok kwrwi damsa jorano chini panda tongnai tei naimalainai tei khwnaimalainai, specially o panda to rwchapmungno twino panda khlaijakmani, haikhe ba luajijakmani. Tini bo haino hai chini studio phai sokphaijak, lai thangnai pandao bo waisa phai thangjak. Chwng tini bini biography do nalailak, norokni phoning tei YouTube live chat no chwng naisingjak tongkuknai, koklam chwng kisa kom no salainai, rwchapmungno kwbang khwnalainai. Hwnkhe tini chini studio phai sokphaijak Sriti Jamatia, belai kheno sinijak Tripura hasteni tei playback singer, phung kaham tei lamsogo nono. Lamsogo. Aw, koklam to tini kisa kom no salainai, rwchapmungno kwbang salainai, rwchapmungno kwbang khwnalaikuknai. Tei aboni bisingo phano phoning ni request, nini rwchapmungno karibo, kubun rwchapmung bo phaimano, tangsa tangnwi rok request phaimano. Abo tongmung nwng receive khaimankhe ba, haikhe ba rwchapmankhe ba rwchapdi. Do kok kwrwi haiphano koklam salaina swkang rwchapmung baino swkang chenglaigari chini panda hwnkhe. Aboni yagulo koklam thangna chini ta. Hwnkhe puila chwng bo rwchapmung bai khwnai manlaiya o phung kwchang jorao. Tangsa rwchapmung, ani rwchapmung no. Abo mani cheng siwani ta. Do, do, do. Hwnkhe rwchapmungni kokthai khe sai rwkhe belai chanai. Rwchapmungni kokthai hwnkhe bahai khe nono. Do, do. Nini sak baithang swijak ta na? Do. Sana muchungma nono kok thaisa, nwngba khwnani muchungya. puilani rwchapmung, o tangsa baino chini panda chenglaikha, tinini Chokhleng panda. Tei kaisa, tei thaisa samung hwnkhe, tini chini phone number change wngjak, hai khe ba swlaijak. Aboni bagwi norok screen o je phone number rijak tongo, a number call khaidi, tei chini radio twi khwnai tongnai, tei TV twi nai tongnai tongo, agini number save khaijak tongkha hwnkhe change khlai rwkha hwnkhe belai chanai norok bo, norokni mobile o save khaijak tongkha hwnkhe tinini je screen o number rijak, a number o simi norok call khaikhe chaknai, norok number swlaijak mani mani agini number o call rok ta khlai twrwngdi, call maya wngnai screen o tini je number rijak abo call khaikhe belai chanai. Tei kaisa hwnkhe specially YouTube tei jara check khainai rok hwnkhe kisa mung swinai tei kamini mung aboni khe rwchapmungni kokthai swikhe belai chanai do. Khoroksa phoning chwng attend khlaina thanglainai. Phung kaham, lamsugo Chokhleng pando. Phung kaham, lamsugo Chokhleng pando. Ao, dakatono lamsugo chini Chokhleng pando. Tini to chini studio phaijak, chini pandorok nai tongna bwla, nai no call khaina bwla. Siliya network da issue wngjak, watwi rokbo wajak ba, phung bwkha khaikhe ba hopung no hwnjinai watwi wajak ba. Ao, ao, ao. Sound clear ya na? Chini engineer babu rok masa ne sound engineer tongnai rok thik khe sound supply khaikhe belai chanai. Clear khe da thang nai di teisa. Nwng YouTube twi da nai tong na, TV twi da nai tong panda le? Ao, ao, do, do. Do, bo rwchapmung rok khwnanai sagar sidi hwnkhe, tak do. Ao, gan kwtal rok tikhlai tongkhe sai sidi hwnkhe. Gan kwtal, rwchapmung kwtal. Bukra part dokhon kisa misa khwnalai. Rwchapmung kwtal hwnkhe to, nokhorjak kwrwi kho do. Nokhornai no, hai phano paisuya kho ta. Paisuya kho ta. Hwnkhe. Do, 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 belai hambai. Hambai, hambai. Do, do, belai hambai. Siliya sound to kaham clear maya sai tongo, chini TV twi nainai. Tei YouTube twi nai tongnai rok tongmung, kaham khe sound maya hwnkhe teisa cross khainai, teisa kwtal khe join khai phidi YouTube o hwnkhe kaham khe clear khlai manani. Tei khoroksa phoning attend khlainai, phung kaham. Lamsugo Chokhleng pando. Phung kaham, lamsugo Chokhleng pando. Siliya kebo line o to tong. Phung kaham, ao, phung kaham, lamsugo Chokhleng pando. Phung kaham da no. Ao, sound no clear khna na? Sound no kaham no da. Nwng panda beng thi nai tong sagar sidi. Thaising khoroksa call. Sound clear nai tong na? Ao, sound emne clear no na? Sound clear no. Ao, do. Tini bo rwchapmung. Ao, do, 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 belai hambai. Bo rwchapmung khwnanai side khe rwchapmung kokthai rok. Ao, ao, ao. Do, kwtal. Do, do, do. Okay, do, do, do. Belai hambai. Belai hambai call khainai rokno khoroknwi no. Hwnkhe o jora o je live join khai tongnai rok tong mankhe norok baithangni social media o khe share khlai khe belai chanai chini pandano. No watwi kwchang jora o chwng rwchapmung rokno khwnalai khe belai khakchang laio tei agini jora rok chwng muitu manlaio. Tei khoroksa phoning attend khainai, phung kaham, lamsugo Chokhleng pando. Ang Obi Kumar Jamatia, Bagmani. Ao, sound kaham khe khwna holiya tabuk khe ang se. Kisa phan khe kok sagra sidi. Bagmani Obi Jamatia. Ao, Obi bai nono phung kaham. Phung kaham. Bahai tong saga di kaham da? Kaham no, kaham no, kaham no. Do, bo rwchapmung rok khwnanai kokthai sai rwdi, rwchapmungni kokthai. Tei no sadi, abo Mother Day thangjak ba. Ama hwnmani bani rwchapmung tangsa khwna rwdi hwnwi sao ta. Mother's Day no twine na specially? Okay, boni do, do. Kaisa rwchapmung tongmani, o ani ama hinjak rwchapmung song tongmani. Abo kisa khwna rwkha belai khwna rwkha. Ang kok de saimano. Do, do, saimano, sio, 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 saimano. Bagma twma para. Sini ada twma. Bagma kotorni. Bagma kotorni. Oh, ako hambai call khaimani bangwi belai belai khe. Sini, sini hade asa de. Sini la. Do, do, belai hambai Obi. Okay, do, belai hambai. Do, hwnkhe koklam to kwbang salai khe ba, rwchapmung thanglai sini hwnkhe, bobo khwnari man, khoroknwi to rwchapmung, tei tabuk call khainai to amano Mother's Day no twini specially request khlaijak. Miya sal thangnai hai khe ba miya ni sal no khe Mother's Day khe amani sal hinwi worldwide no palaijago. Aboni bisingo tini hinkhe sawi mano norok Buddha Purnima hinwi tini bo special day. O sal no Suru Tripura hasteo simi ya, joto ha kotor thwgwi no palai liyo borom rwui ni. Abo hai khe Tripura hasteo kwrwng kwrwng thai rogo o tongthar no hamjaknai eba kubun tongthar ni dopha ni borok bo sal no twi palai liyo. Phai di hinkhe tabuk chwng tei tangsa rwchapmung khwnamani. Da kong khe miya no Mother's Day bo thangdrop ba. Hinkhe a rwchapmung no no rwchapmani chaitok sinai ta. Do, do, do. Hinkhe o rwchapmung le nini swimani da na? Ang swimani no. Do. Hinkhe khwnai no. Aw. Phung jora ba jotono rwchapmung no chajak ang. O hayungo nwng hai kebo aswk naithok kwrwi ani ama hai, o ama, o ama, ani ama, o ama, nini hamjakma bwswk se kwbangma, ani langmao bwswk se nangkukma. Chwrai phoro khakla boano nawi rwchabwi hene langmani. Ani amale, o ama, o ama, ani ama, o ama. E belai khwnathok rwchapmung. O rwchapmung bo bisi rogo tikhlaijakmani kisa. Bo bisi. Omo. Bisa bisingni bisik tamrok. 2000 Do, kok kwrwi? 14, 15 rok wngkha na. Aw, o rwchapmung nwng swithani bahai khe arrangeable ba ni khorogo bahai khe phaikha, o kisa khwnana muchungo. Sai khwna rwdi hinda. Sai khwna rwdi. Bahai khe phaikha abo? Mane bo point no basis khlaini hwnwi o rwchapmung swi phaikha, ba rwchapmung puila hwnkhe to o rwchapmungno swimani uklogo ta. Puila o hwnkhe to mane hamjakmani rwchapmung hindi, mane kwbangma tongo omtwi hinkhe. Aw. Hamjakmani rwchapmung rok maximum nukjago. Aw. Hinkhe romantic, sad, romantic, sad, mane bebak, bebak no bisi nukjago do. Aw. Hinkhe o rwchapmung, mane jemon Mother's Day, Father's Day phano wngkha ba kunu, mane romdi, tam sanai uko, Independence rok, ma kwbangma no teibo tongo, ang tabuk to kaisa kaisa khe sai manglak kha. Hinkhe obo hai rwchapmung rok kisa, mane o hamjakma sad amtwi rokno, break up song amtwi rokno twinai, mane kom no nukjago. Hinkhe oro bisingo, mane tam sanai. Mane omtwi type ni rwchapmung omtwi type ni rwchapmung mane kisa kom no tikhlaijago. Kom no tikhlaijago hwnkhe ba ang teibo se Mother's Day hinkhe amano kaisa rwchapmungno twi dedicate khlai sinai. Dedicate. Ani ama bo tei je joto tei all je buma rok tongnai borok hayungni buma ta. Hayungni buma. Borokno bo mane rwchapmungno yapharkha hai ta. Right, right. To belai hambai aboni bagwi ani sak bai thangmo. Nono aswk nangkukjak rwchapmung swimani bagwi. Khoroksa phoning attend khlainai, phung kaham. Lamsogo Choklang Panda. Phung kaham. Phung kaham Gobi. Aw, phung kaham dara. Nai Gubin ani hamjakma yapharo nono. Aw, dara nono bo belai hambai phung kwchang jora. Hakugo kwchang nini thangwi no. Aw, do bi. Khainai nograi jugno. Borom najaja ani koimungno. Aw. Chothereng panda bini thani no. Mwtang ri sinai bole tini no. Right do. Tei bo tongo sui sai. Chubai tongo thing thang. Yasi kolok kepa. Borokno bo belai ani paiphlaiya hambai. Aw, do, do. Bongni bwkhwtwi nono belai hambai. Kok dugu tongnai ang Santi Debbarma. Do, kamili biyang kha sakar siri kisa dao to. Kami Champahor, Hatimara. Aw, do. Borsa moro khalai. Hwnkhe kok biti sanai. Kwchangno. Kok biti sanai? Do, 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 belai hambai dao to. Bini sairi, sairi no hinai belai. Do, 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 belai hambai. Belai khe. Bo salbrum no call khai khe sairi system kheno kok sao. Aboni bai specially dao to no belai hambai. Hambai, hambai. Do, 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 do. Belai hambai nini samung supply ni he da. Kok biti bo request khlaijak. Do belai hambai. Ang o jora kisa YouTube live chat pori ganai, asani nwng rwchapmung select khai sudi, bobo chini musician bai salai sudi. Jambu Debbarma, Khowai Tulasikor Rambabuni. Nwng wariksa, aro samungno request khlaijak do, live chat ni bisingo hwnkhe Kumarghat ni Khakchang Hatini Sajan Debbarma, kwpalni swijago aro samungno request khlaio bo khe. Bagba kamini Obi Jomatia, bo rwchapmung tangsa, tamsika, khorangno khwnawi kha srangkha. A rwchapmung to tong nini, amo hai title no. Khorangno srangwi kha srangkha, obole. Oi, kwchar majan rokni khwna rwchapmung. Sanjay Debbarma, Dundrai Parani, East Jarul Basa ADC village ni, nini rwchapmung tangsa jesphano favorite, nini favorite se rwchapmung khwna rwdi, nini rwchapmung nini favorite rwchapmung. Aw, aw. Tei khoroksa tongo, Obi Jomatia, Ha Kwchak kamini, Khemta Talni, rwchapmung tangsa khwna rwdi hinwi request khlai bo khe. Samit Debbarma, Jakna Kobra kamini, rwchapmung tangsa nwng wariksa, a rwchapmungno khwna rwdi hinwi request khlaijak. Ojit Debbarma, Chokling Panda no belai hambai, nono belai hambai. Do, aswk jora tini tabuk live chat khlaijak, hwnkhe chwng rwchapmungo thanglai yernai, aswkni khoroksa phoning attend khlai gwnai. Phoning tong hwnkhe, phoning attend khlai, phone number swlaijak ang haino teisa panda kwcharo ma saphio, norok screen o kaham khe nainai, call khailai khe belai chalainai, agini number ya, number swlaijak, norok nugwi mankha na. Tai radio twi khwnai tongnai, hakhe bo audio streaming twi khwnai tongnai, tini chini panda o Sriti Jomatia phai sokbaijak. Do, hwnkhe rwchapmung thanglai sino chwng. Da, hwnkhe, bo rwchapmung khwnai malai. Nwng wariksa request khlaijak khoroknwi khoroktham. Hwnkhe bono no rwchap sino. Do, hwnkhe nwng wariksa. O rwchapmung to joto single rwchapmung no na duet na? O rwchapmung le single ya, duet o rwchapmung. Obo nini sak baithang swijak? Obo hwnkhe ani sak baithang lengya, o rwchapnai takhuk Da Buddho, bini swijak ta. Bini swijak rwchapmung. Do, hwnkhe obo rwchapmung khe romantic type de kwlai? Romantic type no kwlai kha abo. Okay, do, hwnkhe chwng o jora rwchapmung khwlainai, nwng wariksa. khwnathok, o jora khoroksa phoning attend khlainai, phung kaham. Lamsugo Chokling Pando. Phung kaham. Lamsugo Chokling Pando. Phoning o kebo line o to tong. Phung kaham, lamsugo Chokling Pando. Siliya. Taisa call khai phidi, chwng call license bai panda paiya kho, tongkho. Chini live chat khaijak rok kwbangno tongo. Hai phano rwchapmung request khai khe nongni mung tei kamini mung aboni yagulo rwchapmungni kokthai swijak hai khe ba botwi type rwchapmung khnana muchung abo hai swijak simino porinani chai tongnai do. Rwchapmungni hapharo to bisi kwdwng no wngkha hai diba? Hai phano kwtal rwchapmung to chwng thaisingo sakha, kwtal rwchapmung to phai tongo. Aboni bising phano rwchapmung no karibo nwng tei tam tam samung rok engage tongwi tong ba tei alka passion tam khlai tong nini. Abo kisa khnana muchungmani. Tei chini lukurokno sai khna khe belai chanai. Ang to ang mane tamo khlai ase kisa borok no kom no sao do. Do, do. Sana muchungya hinda abo hai no tong muchungo ta. Do, kokri hingke. Sasiwano. Saya khe tani question no asin fail wngkha. E hai phano sasinai. Do, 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 kokri. Mane school o mane haino chikon mikon job khai tongo jao ta. Mane school phwrwngnai? Phwrwngnai. Aw, abo ki tamnai rwchapmungno twi da phwrwngmung na? Emne to ang porimani hingke to music no twi no porio ang. Hingke job bo music no twi no job khai mane wngkha ta. Aw. Do, aboni bisingo kok teisa kwrwng lai phini khoroksa phoning attend khai. Do, do. Phung kaham, lamsugo Chokling Pando. Aw, phung kaham, biyang ni wngkha tei mung kisa sakhe belai chanai puila. Ang khe wngkha ta, Teliamura ni. Teliamura ni na? Mung khe tamo kha? Rohit. Aw, do, phung kaham tei lamsugo. Bo rwchapmung rok khanai saka de. Bo rwchapmung sai bersi kisa. O ama. Ama rwchapmung na, abo to rwchap paile khe hai da. Ama. Thaisingo abo khe rwchap kha ta. Rwchap kha, hai phano chwng paithak bo khe kisa jora man hwnkhe abo rwchapmung teisa rwchap phirano do. O, do, do. Do, do, belai hambai call khaiman bagwi. Hambai, hambai. Do, do, belai hambai. Ang thaisingni kok kisa related khaina muchung mankhe abo hai. Rwchapmung twi nei, kwbangmano tabuk chini panda nai tongnai rokbo question achai tongo, hai diba? Rwchapmung twi nei mungsa wngya, hai rwi koto kisu kok abo nwngbo nini khorang o khwnajak khwna kha kwlaio. Hwnkhe nwng sak baithang rwchapmung twi no porikha, tabuk rwchapmung twi no phwrwngwi tongo, ba job khlai tongo, abo hai manya, abo hai rok baksa baksa khorogo tabuk mind setup wngjak tongo. Abo hai chini Doordarshan bisingni nai tongnai rokbo tongo. Hai diba? Joto ya khoroksa khoroknwi. Hwnkhe abo twi kisa ang nini khuk twi kisa message khwnana muchungmani ta. Mane rwchapmung twi ne kunu mungsa wngya. Abo hai rwchapna simi abo hai rok kok kwbangma mind setup wngjak tongo tabukbo. Para bising ba chwngno kisa abo twi kisa nini khuk twi khwnana muchungmani. Mane sana thangkha khe kwbangma no se tongo. Aw, right. Agi chwng jephru cherai phuru bo, mane, agi o ma thang sinai ta. Aw, right. Aw. Puila no sana thang khe ukulongo ma sao, ma sao hwn. Aw, tai hukum hukum to related ba khe. Hingkhe agi bo chwng jephru, mane, pori phuru rogo atwi no hwnjagwi phaio. Pori khe pori di sutrang suja. Pori khe pori di sutrang. O rwchapmung rok bai tamo wngnani, a mwsamung rok bai Right, right. Hingkhe a rwchapmung mwsamung no twi bo chwng sai bo maya hai se, mane chini parents abo rok chethrona bo thangya, hai diba? Chini parents rok bo sai si maya. Right, mane right. Borok ni bo kunu chaya kwrwi, sai si maya hwnkhe ba. Ba abo hai awareness kwrwi, kami bising ba chwng bo hai da. Hingkhe baksa buksu khe, mane jeswk phano nwng rwngwi tong phano borok support se khlaiya. Atwi bo tongo. Hingkhe haiya rwchapmung no twi bo chwng future swnamwi mano. Khlai mano. Hoito ba chwng public ni hoite chwng aswk kaham chini chikon titi Tripura ba wngwi maya phano wngna haya diba. Hai phano romdi porina, porimani jaga rogo iko tabuk chwng sai maya tabuk porio twrwk twrwk. Twrwk twrwk chwng bo to sai maya. Tabuk twrwk twrwk actually state government bo abo hai yapri nahakha, initiative nahakha school rogo. Abo hai phwrwngnani. Hingkhe aboni bai nwng bo khoroksa aroni representative wngkha ta. Hingkhe amono college o, amono twi college o pori mano ba masters khlai mano, PhD khai nai mano, net tongo, aborok chwng sai si maya. Sai si maya. Ang nijin se sai maya. Net, amla twi net khlai mano, pesa, ulo twrwk, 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 step by step porite, porite, porite se sai mano. Oh, amla twi bo pori man bwla, amla twi bo ateng man bwla. Hinkhe amono, mane ang je khlai di, pori di, khlai di, pori di, hinkhe ang bo je borok ba sai maya, ba ano swngkha. Ang je sai manma jora twi, ang sanani try khaio ta. Belai, belai, belai. Belai hambai, khoroksa phuning attend khlai sinai. Phung kaham, lamsogo Choklim Pando. Takarjala kamini Sumita Debbarma. Aw, baino phung kaham tei lamsogo. Phung kaham tei Choklim Pando. Tei hamjago bini khorang khub hamjago. Hingke FM Nini khorang se kaham khnai malai liya, waisa kom, waisa kwbang khe phai tongo sound. Sound khe phai tongo, hai phano up down wngo ta khorang. O siri ya net ni dobor rwchapmung khwnai sagar siri. Kwpalni swijago. Rwchapmalai nai bwle, bahai. Do, do, do. Belai hambai bai. Okay, do belai hambai, kwpalni swijago. Rwchapmung thanglai sini hwnkhe, hai da. Hwnkhe thaisingni kokno se ang ma sagra. Do, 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 short briefing khe painai sini. Paya khwinda, abo ordek bodek tongkha. Do, do. Hwnkhe abo college o simi no music tei porinani atwi biya do. School o bo tongo, mane board exam o bo tongo music, plus class 12 ni board exam o bo tongo. Nwng music jemon psychology subject nama twi no, o music no bo nwng subject abo ki external da wngwi thani abo? Ehe, omo kuno external ya, mane abo si oko o tongo ta. Borokni jemon oko NBS rogo music tongo. Mane amo nwng school ni hoitun pori mano, atwi ta. Amtwi hai se. O kokno simi sana bagwi. Sai man khna tei khwnai man khna sini bukhukni khuktwi, bo khoroksa bo phwrwngnai teacher. Tei rwchapmungno twino poriwi ni rwchapmungno twino chakri khlai tongo tabuk. Abo haino norok bo nini chwrai jeno twi concept thango ba porina muchungo abo twino lama thangdi. Phiya rwchapmung twibo langma swnam mano, haikhe life swnam mano. Do, khoroksa phone attend khlainai, phung kaham, lamsogo Choklim Pando. Phung kaham. Aw, phung kaham. Aw, do phung kaham, do. Bo rwchapmung khwnanai sagardi. Aboni rwchapmung na? Do, do, do. Do, do, belai hambai rwchap khwnarwmani bagwi. Okay, do, belai hambai. Do, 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 belai hambai. Nini bini rwchapmung da khwnarwi manlaini tebo na kubun da. Thaising request khlaimani abo da? Thaising rwchapma, mane samano no rwchap siwani ta. Bo singmo kokthai? Kwpalni swijak. Kwpalni swijak do. Aboni yagulo bini rwchap sinta hai da. Do, hwnkhe kwpalni swijago chwng o jora rwchapmung khwnana bagwi thanglai. Kwpalni swijago nono ani hwnwi swiliya na. Chalte chalte nwng ang bai kubui hachalo chalwi paikha. Oh, kwpalni swijago nono ani hwnwi swiliya na. Chalte chalte nwng ang bai kubui hachalo chalwi paikha. Khapango simino nini poito twiwi ani o langma tongsa thinangni lama himsinani. Oh, kwpalni swijago nono ani hwnwi swiliya na. Chalte chalte nwng ang bai kubui hachalo chalwi paikha. Raida kobi wansukma kok nangya. O imangni swkango, mukthangni uklogo, raida kubui wansukma kok nangya. Sawi manma twlai, sawi naikha nono, kwpal hamyani kokno. Kwpalni swijago, nono ani hwnwi swiliya na. Chalte chalte nwng ang bai kubui hachalo chale paikha. O kubui hachalo chale paikha. Ha, kubui hachalo chale paikha. O kubui hachalo chale paikha. Oh, belai khwnathok samung, o jora phoning khoroksa swk tongo, hwnkhe bo chwng attend khainani bagwi thanglainai. O jora kwbangma live chini panda nai tonglaio. Aboni bisingo khoroksa ani mokol kwlaimani hwnkhe abo sathai kwlaio, chini Chokhleng panda khoroksa sengkrak no, mung hwnkhe kisa mana naising laigidi. Mung hwnkhe Ranjan Debbarma, Myanmar border ni simi bo nai tongo hwnwi sahoro khaklai khoroksa sengkrak no wngkha na. Tei belai khe hambai chini panda, nini duty ni bisingtwi phano chini panda nai tongmani bagwi, specially nono simiya joto Indian soldier rokno belai kheno hambai, norokni bisingtwino ha kotor mwrwkmung kwthang kaham khe chwng tongmalaio. Aboni bagwi chini Chokhleng panda on behalf ni bisingtwi belai kheno hambai, norokni bisingtwi chwng o panda bo twrwk twrwk khe kwchang kwchang khe chwng khlai tongmalaio. O jora khoroksa phoning tongkhe chwng attend khainani bagwi thanglainai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng panda. Phung kaham, gwnang. Aw, phung kaham. Do, kisa sinimung rwgadi puilano. Ang khe Bisramganj Toktobarani. Aw, mung khe tamo wngkha? Mung khe Sunil Debbarma. Aw, do, bo rwchapmung rok khnanai, tei tamo rok kok swngmung tong, ang swngmai khe nwng bo da swngna muchung chini singers no. Jora maya bai, phung saka naimaliya do. Do, kok kwrwi, hai phano tehe jora tikhlai call khaimani bagwi nono teisa hambai. Abono madam no hambai. Do, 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 bo rwchapmung khnanai sakadi do ako. O nwng warik se marok nwng rwchap kha o. Nwng warik sa bo puila ono, puila ono chenglai kha a rwchapmung bai. Hingke kok kwrwi. Do, hai phano paithak bwkha rogo teisa jora rok malai khe rwchap lai nini. Do, ako. Okay. Do, do. Amo number khe kya? Ei number khe swlai, swlai kha, lai thangnai to je number tongna abono swlainai, tabuk kwtal number. Oh, amo phone sa do ase try khaimani habri malaya. Aw, do, kok kwrwi, aswk chai tongmani bagwi hambai. Do, do. Okay, do, do, belai hambai. Aw, hwnkhe chwng koklam thanglainai, tabuk jora rwchapmung, nwng duet kwbang kuk rwchap kha na single track de kwbang kuk rwchap kha? Kisi, mane, kwbang le saimaya, ani solo bo tongo no. Aw. Hai phano kisa duet no kisa kwbang kuk rwchapjak kuk kha. Rwchapmung type rok nwng bobo hai rok bisi choose khlai kuk, mane body type ni rwchapmung nwng hamjak kuk? Abo kisa. Rwchapmung abo omtwi khe ang kunu sai magla kha ang. Tang hwnkhe rwchapmung khe ang bebak no hamjago. Aw, jotono multiple ta. Aw. Hai phano tam sanai kisa romantic, romantic khnathokjago hwnkhe bo kisa mwsajaknai bo hamjago. Amtwi wngthango hwnkhe abono ang sai se magla kha. Bo rwchapmungno ang bisi choose kha wngjak. Da, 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 da. Okay, khoroksa phoning attend khlainai, phung kaham. Phung kaham, lamsogo Chokhleng panda o. Phung kaham, kisa sinimung mankhe belai chanai. Aw, Gongga no phung kaham, bo rwchapmung khnanai sakadi do. Jesphano tangsa na? Chini panda biyang twi nai tong sakadi Gongga. YouTube twi do do. Belai hambai hwnkhe jesphano tangsa nini bagwi yapharnai do. Okay, do belai hambai. Hwnkhe koklam da thanglai gana nai na rwchapmung da khwnanai. Non siya pharsene request to khlaijak tongo rwchapmung to. Aboni swkang tamo se kokthai wngkha mo? Nwng gana tongkhe. Nwng gana tongkhe. Hwnkhe abo khwnalai sini. Da ako. Nwng gana tongkhe rwchapmung thaisingo request khlainai, bini rwchapmung tabuk chwng khwnalainani bwkhak thanglainai hwnkhe. Belai khwnathok rwchapmung. O jora hainai tei khoroksa phoning chwng attend khlainai. Phung kaham. Phung kaham, tini kok phai. Tini sini pando phai sokpaijak Sriti Jamatia. Kokborok rijak kha de. Bujiliya. Kokborok, Kokborok gan. Tamo sakha, bujide. Kokborok gan. Kokborok gan rwchapmung rwchapnai haida? Aw, sini pando to specially chwng achaiphuru simi no or Chokling panda jephuru chwng songsaka, aphuru simi no Kokborok rwchapmung no specially rwchapjago, haikhe ba khlaijago, haikhe phunukjago. Haino hai nini bagwi. Kok kwrwi kha de. Okay, do sawi manai do, takhuk kisa sinimung mankhe belai chanai, biyang ni wngkha tei mungrok. Tengra Kaijak. Bujiliya. Tengra Kaijak. Buji de mankha, nini khorang kisa phano kaham khwnai se manliya. Je takhuk call khainai mungsa kirilainai kok kwrwi call khai phuru, kaham khe je khe nokni borok bai normal khe kok sa, abo khe salai mano kok kwrwi. Oro special khlai kok salai nangya, tangwi hinkha hwnkhe, jotono nwng bai ang jotono sini laijak tei chini kokno chwng salaio. Aboni bagwi normal kheno kok salai manlaio do. Aboni baksa baksa kok khwnaya rok wngwi thung. O kiri didi rok call khaikha hinkhe abo hai wngo ta. Do kok kwrwi belai hambai takhukno call khaimani bagwi. Tei khoroksa phuning phung kaham. Phung kaham takhukno ang Dugreni Korno sahor tongo. Ei, kok hwnkhe nini simino phwlang phwlang khe khwnao da koto. Do belai hambai, sakadi da koto. Chini nogre mane bukhuk jwkno bo belai kheno hambai. Hambai. Ang bono kisa swngna muchungo bahai khaiwi rwchapmungo hapnani muchung kha. Abo kisa bini khuktwi sinani muchungo ta. Oh, belai belai khe hambai. Do, do. Tei bo jora rokni simi. Do, do. Hai phano rwchapmung bo rwchapmung le khwnana muchung da, abo kisa Rwchapmung to jotono to bini to khwnathok. Hai phano tangsa swk rwchapjakya kho amtwi hai rokno khwna rwkha sao. Do, do. Kaisa ang, tabuk tamo hwnkhe ani to, TV to signal phailiya watwi ni bagwi. Tamo bagwi kisa kok khwnanani tei bo naikha ang tei kisa nini thani koimung muchungma kha bo se. Tumung kubuni phatar hao tongtwtwi rok ba ari rogo tongtwtwi rok. Kebo kubung kobok kha hwnkhe, bongni kobokmungno kisa, mane, tamni bongni no khwnarwi rithai chao. Tamni hwnkhe borok waisa wuisu ang nukha, borok khwnana muchung phano. Aborok khwnarjak ya bong bwkha rok phano tekto wngwi mano ta. Right, right. Hatala tongtwtwi khaimani bagwi. Abo hairokno tei kisa chwng naichomwi ba khwnachomwi bong kokno chwng kisa khwnarwi mankhe belai khatungmani hai ma tongo ta. Okay, okay, aswkno sao na. Okay, do, do, belai hambai. Do, do. Ke sari siri, ano je swngmani. Ang rwchapmung hapharo hapmani hinkhe 2011 ni simi ang aphuru school o pori tongkhu. Hinkhe rwchapmungno bahai khe chajagwi, o mane ba bahai khe tamo uansugwi hapkha hinwi bo ano swngo do. Right. Hinkhe, rwchapmung actually ang omtwi hai kunu hapnai ba habi ang kunu sai si maya. Mane cherai phuru tamo wngkha mane nogo kebo naraknai kwrwi hinwi. Haino mane chini kami ganaro kaisa rwchapmung school hinwi tongo. Hinkhe a rwchapmung school o haino ano ri rwkha ta. Admission ri kha ta. Admission ri rwkha ta. Sai maya je bo omtwi rwchapnai hinwi ani nogo bo sai maya. Mane buino nukha hwnkhe ba bui rwlaio hwnkhe ano bo ri rwkha ta. Hinkhe amono ang bo sai maya, ang haino pori di hinkhe cherai phuru mane kunu haino imango ma thangwi sogwi ma hai. Amtwi ta hinkhe amono twrwk twrwk swrwngte swrwngte mane je aroni teacher rok ano bono guide rwkha plus bono rwchapmung ta yakar rwdi hinwi sao ta. Mane ani nog, ani amano. Hinkhe ta yakar rwdi hinwi sao, hinkhe amtwi hai kheno je jaga phano thang phano bono rwchapmung ta yakar rwdi hinwi sao. Mane bono rwchapmung bai hakchal ta khaidi hinwi. Hinkhe amtwi hai kheno ang bo twrwk twrwk, amo rwchapjagwi mangse tongsa hinkhe ba twrwk twrwk rwchapte rwchapte ang bo mane rwchapmungno hamjagwi thangkha ta. Amtwi ta. Do, belai hambai, o jora ang khoroksa khoroknwini live chat porigini, haiphano rwchapmung select abo tonni do. Chini Chokhleng Panda nai tongnai Omorpurni Bangphur, Bangphurni po, Omorpur Bangphur, na ang da sana rwngliya siliya, Omorpur Bangphur, Suresh Jamatia. Rwchapmung khe nwng kwrwi, bahai tongwi manai a rwchapmungno request khlaijak. Chini tei khoroksa tongo, kwtal rwchapmung tangsa khwnardi Dolai Dosrotni Solengta. TSR camp ni simi bo panda nai tongo. Mung khe siliya hai phano Torun Jamatia from Nagaland Burma border ni simi chini panda nai tongo. Rwchapmung tangsa kwtal khwnardi hinwi bo bo haino army no wngkhana khaklaio, hai khe ba sengkrak no wngkhana. Surit Debbarma kami Mono Bongkul Kokbiti a rwchapmungno khwnardi hinwi request khlaijak. Tei tongo. Tei hinkhe rwchapmung tangsa kwtal kuk khwnardi hinwi sao. Hundal Murani Madhogani Amara, Soitranjan Debbarma. Tei khoroksa tongo, Parajit Khwaini, Obiram bai rwchapjak rwchapmung tangsa khwnardi hinwi sao. Obiram bai nwng rwchapjak rwchapmung to tong. Bo bai rwchapjak. Siliya tongo, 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 tongo. Do, aswk jorano live chat, chini phoning tongkhe phoning attend khainai. Tabuk chwng kwrwi hinkhe ba rwchapmung thanglaisinai. To, rwchapmung himlaisinai hinkhe. Hinkhe thaisingo je nwng kwrwi hinwi samani. Nwng kwrwi bahai tongnai. Abono rwchapsa. Do, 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 okay. Bwkha swraya nwng kwrwi tongmaya, ani kha swraya nwng kwrwi tongmaya. Nwng kwrwi bahai tongwi manai, nwng kwrwi bahai tongwi manai. Jeswk hachalo thangwi bo muitu tongdi nwng ano. O ani khano no ribai rwkha, ang tabuk bahai khe tongnai, ani kha swrangya nwng kwrwi tongmaya, ani kha swrangya nwng kwrwi tongmaya, nwng kwrwi bahai tongwi manai, nwng kwrwi bahai tongwi manai, nwng kwrwi bahai tongwi manai. Oh, chini jora rok bo twrwk twrwk paidi paidi ba, chini joto nai tongnai rok dakti dakti call khailai di, tang hinkhe kwbang kuk chini o jora to live chat norok bai kok sanani chwng sep rwjago, panda recorded to 9tani yagulo phano recorded panda wngnai, aboni specially chini obo to Monday hai khe ba tang salo khlaijago chini o panda Chokling panda, Sombar khlaijago phungni 8tani simi 9ta live. O jora call khai khe hinkhe direct direct chini singers rok bai koklam salai malainai tei rwchapmung bo direct request khlai manai. Aw, chwng chini panda tei 10 minutes hai yaphao tongkho. Aboni bisingo call rok khailai di norok. Aw, hinkhe koklam salaina naimani khe kwtal rwchapmung thaising puila to saka. Hai phano aboni bade tei kwtal rok boti boti rwchapmung rok phai tong. Kwtal ba? Ba tikhlainani step rok naharjak. Upcoming rok ta? Amo rwchapmung nokhoya. Tang kwtal to khwnalaini request khlaijak tongo. Hinkhe thaisingo je chini rwchap kwrwng da obo hwnwi rwchap Obiram. Obiram. Bai rwchapjak rwchapmung. O rwchapmung do ang mane pogwi tongkha bo. Bo rwchapmung pogwi tong, rwle rwchapkha ang hai phano pogwi tongkha. Balukha rwchapmani. Tikhlaijakha amo, hinkhe ang tabuk bo rwchapmung ang nijeno pogwi tongkha. Tamo khe rwchapkha na? Rwle rwchapkha ang, hai phano pogwi tongkha. Kokthai bo kokthai siriliya, pogwi tongkha. Hinkhe bo bai rwchapjak simi hinwi request khlaijak ba. Hinkhe rwchapmungni haparo to gwdal gwdalwi tongo, hai khe khlai tongo. Hinkhe rwchapmungno karibo, tei kubun srok nwng sport rogo ba abo hai khlaina muchungo amtwi rok step rok to tong. Mane rwchapmung bade alka ta step rok naharna muchung. Ani khub sok tongmani, hai phano abo sok, Tamo khaina tongo. Abo success to wngwlak. Tamo khwlaina sini ta, sini audience bo khwlatwi. Ang khub karate hamjakmani. Karate khub hamjakmani da. Abo bo phuru rogo nwnga, bwswk umor rogo nwnga, achaimani sabo karate khorogo. Jephuru chwng ang cherai phuru iko thaisingo sama hai. Abo jemon rwchapmungno se sai maya, hwnkhe ba borok sports, mane tei karate, badminton pho, atwi rok muro sai man tong sinani bai. Actually, karate rok bo sak se all self ni bagwi le nango se. Onek, onek. Onek se. Abo nwng jesphano khlai di. Hwnkhe ang belai karate hamjago. Hwnkhe amo to borok tai tabuk wngsi. Tabuk. Do, kok kwrwi, chwng next rwchapmung thangma sini kwtalo hwnkhe? Kwtal rwchapmung, kokthai kisa pogwi tongkha ang abono. Strai par rok. Hai khe ba tamo nai abdi, hano lobwi rwchapjak rwchapmung rok to tong. Hano rwchap tringkha. Abo ma singer sini hano lobwi rwchapmung rok. Kaisa ani rwchapmung no tongo, ani rwchapmung ba mane darani ko da Prohorni rwchapmung ta. Kisa mwsajaknai ta. Hano lobwi no? Hano lobwi le wngya kisa mwsajaknai ta. Hwnkhe twrwk twrwk tongkha bo kisa mwsajaknai thanglai siwano ta. Do, do, do. Hwnkhe khoroksa phone attend khai pailaiganai. Phung kaham. Lamsogo Chokling Pando. Hello. Aw, phung kaham, lamsogo Chokling Pando. Phung kaham. Ang Killa Bering Kramni call khaio. Aw, mung khe tamo kha? Tomana Salam Jamatia. Aw, do, bo rwchapmung rok khwnanai da to sagadi. Oh, kokbithi salno kaisa, ma khwnai kaisa. Kokbithi sanai. Oh, kok. Ar rwchapmung na? Do, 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 do. Ar rwchapmung khwnai malai ni belai se. Aw, do, do. Belai hambai da to. Okay. Okay, do, belai hambai call khaiman bagwi. Do, hwnkhe chwng to rwchapmung thanglai sinai. Tabuk da rwchap granai na ning select khaiman ar rwchapmung da rwchap granai sagar. He, puila o bo saka kokbithi rwchap di hwnwi na. Hwnkhe bono no rwchapnani do, hwnkhe kokbithi khwnalai nini bagwi thanglai hwnkhe o jora. Chwng tini je rwchapmung khwnai tonglaimani, hai khe bo nugwi tonglaimani joto bini khuktwi rwchapjak rwchapmung, o jora chini studio Sriti Jamatia rwchap tongo, bini khuktwi rwchapjak rwchapmung no chwng kwbang kuk khwnai tonglaio. Baksa baksa kwbang kuk sinimaya rok wnglai tongo. Bini khuktwi rwchapjak phano a rwchapmung bo rwchap baba haini swngo tongo. Phiya chwng kwbang kuk je chini Chokling Panda tubumani kwbang kuk tei kubun singers rokno bo sak baithang rwchapjakno simi rwchapro. Otherwise kubun singer ni rwchapmung request khlai khe je guest phaijak borok bo simi chwng rwchapmung rwchapro. Phaidi khe rwchapmung bo khe thanglai sinai. Thok. Chini jora paidi paithiba, chwng paithak last rwchapmung kisa mukhra khwnaino pailainai. Asani kok hwnkhe chini panda phainai tini bomo hairok experience wngkha, bomo hairok ma tongkha kisa. Nini feelings khe share khlai belai salai. Agi bo to phaijak ang. Omo tini puilaya. Agi bo phaijak hwnkhe belai no ang chajago. Belai no chajago tai hamjago. Eko bono ta. Tai boti korok tamhnai pandaro nwngle khlai mankhe chakuk ko nini concept rok joto. Mane obo hai bade tei kubun entertainment rok chini audience rok naimano moton ta. Abo nono se question khlai jino. Abo sana thangkhe to romdi kwbangma tongo. Kwbangma tongo rwchapmung bade mwsamung, chwng to rwchapmung mwsamung amtwino khaijago hai diba. Right. Teibo tongo kaisa romdi comedy, comedy chwng phataro bo nugo haiya da. Mwnwi kothok kok salainani. Hinkhe romdi tai kunu eko instrument simi khe phano tamjaknai kaisa khe phano panda khai mano. Right, right. Omtwi rok ta. Do belai hambai nono special hinkhe paithak thai pat simi kisa rwchabwi bobo bai chwng pai man sini panda tini. Oh, tangsa kisisa kwtal hwnma ba, actually amo kwtal ang Aboni paisani changkhe. Kwtal rwchabwi man khamu, hai phano mo release khaijaya ba, teibo buini rwchamung do. Do, do, hinkhe olo chajaya rok dong tongna joto khe uansugwi. Ang tangsa mane amo kisa ani rwchamungno nokhorjak, phiya ba kisa kom no ang o rwchapmungno rwchapjago ta. Mukhra part simi. Kisisa rwchapnai, kwbang rwchapya, kisisa rwchap siwani. Do, do, do. Iwo. The last rwchapmung tini pandani paithak rwchapmung chwng khwnani bagwi khwlainai, abo baino chini panda pailainai. Tei belai kheno hambai joto nai tongnai call khlainai no, tei live chat khainai no. Phaidi khe paithak rwchapmung chwng khwlainai. Kisisa rwchap siwani ta. Do, do, do. Sadi, sadi nini khani kokno hadi hamja ano nang tini sadi. Nono nasimani bwkha khamsukha sawi kwlang de nang ano tini sadi. Sadi, sadi nini khani kokno hadi hamja ano nang tini sadi. Nono nasimani bwkha khamsukha sawi kwlang de nang ano tini sadi. Okay, belai hambai chini panda damsa jora chini joto nai tongnai live join khai tongnai no tei chini joto phai manjak phainai khe tini panda musician tei singer jotono belai khe hambai. Bwskang Monday tangchwla hinwi malai phinai aswk jora sawi no tini panda oro paikha, jotono hambai tei khulumkha.